koktama kaham joto lukuni bagui koktama kaham tubui phaika haping tv channel ni bisingtui bwskango phai tongo Christmas ter tei bisikatal salrok hasteni joto lukurok no Kuchangma bai katiu tongna ni bagui o masing jorao lukurok ni bagui naithok kaham ri Kotong Tubui phaika Khumulwng ni YY import open air market cherai okra chakra sikla sikli jotoni bagino design ganang kaham naithok masing jorani ri Kotong color bonorok saino nai Manai o market o phaikeno naithok ri Kotong norongni bagui nasing tongjak tabuk hingke Lukurok jotono Kisa Hrang mari Baino norok o masing jorani ri Kotong no mannano Khumulwng ni YY import open air market o norok jotono phailai di tei Kisa Hrang mari Baino ri Kotong telangi thangbai di norok haping tv ni mangflini bisingtui no nai Manai o naithok ri Kotong rok no chini mangflini bisingtui rasa caci koi hani bunga rok opan naiko boro tong manis boro sok paika sang sasat ko sobereni dola kelaika boro tong manis boro sok paika sang sasat ko